Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no no ces kuv yuav tham ib qho xov xwm kub thiab ntaiv heev nyob rau hnub no ntag. Hnub no nyob rau hauv lub hiam Tam Lwm na, nyob rau lub hiam Tam Lwm no ces muaj cov tib neeg uas mus hauj lwm deb nyob rau nram Bình Dương thiab uas thành phố Hồ Chí Minh no ces hnub no lawv los coob tshaj plaws, lawv los txog rau lub hiam Tam Lwm no no ces lawv tsob tav kev, lawv muab coj mus ntsuas no ces kuj raug lawm coob tug nkaus li, kuj raug lawm uas 53 tug cov uas twb raug tus kab mob 19 nyob rua qib hais tias nyob rua qib npa ntawd no yog nyob rua qib thib peb ntawd ces nws kuj yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb ua neej nyob no ces yog peb nyob hauv tsev xwb no na, ces peb yeej tuag tshaib yeej tsis muaj noj tsis muaj haus hlo li. Tab sis uas peb ho mus khwv, peb ho mus rau hauv nroog no ces nyob rau lub sij hawm no no ces muaj tus kab mob 19 no tuaj thiab no ces kuj yog ib qho uas yam txaus ntshai tshaj plaws nkaus li thiab uas nws phom sij kawg kiag. Vim tias tus kab mob no nws raug rau leej twg lawm no ces tsuas yog muaj txoj kev hais tias yuav ua rau yus dag zog ntaug lawm zuj zus, yuav hnoos thiab yuav ua rau yus tus dag zog yuav tsis tuaj, ua rau yus cia li muaj mob, ces yus cia li taug zuj zus tsis muaj zog ces cia li pawv kiag lawm xwb no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov no no ces ua ntej no ces kuv muab tshaj tawm rau peb cov phooj ywg uas nej haj tseem zoo nkauj zoo nraug, nej hnub nyoog haj tseem hluas hluas li uas 14 15 los yog 16 17 xyoo xwb no ces nej twb tsis txhob maj maj mus rau hauv nroog ntawd thiab vim yog lub sij hawm no no ces tus kab mob 19 no yog ib tug uas heev tshaj plaws li. Nyob rau hauv ntiaj teb no no ces cov tub txawj ntse uas caij tau nyuj hoob los yog hais tias caij uas vuv tsum no mas mus tau rau puag saum lub hnub thiab lub hli los lawv twb tseem tsis tau nrhiav tau tus tshuaj ntawd coj los kho rau tus kab mob no. Lawv tsuas yog muab tau ib co tshuaj hais tias muab coj los tam tam pab kom hais tias pab tau 30% xwb no. Tus yog tias koj raug tus mob ntawd nyem nyam nyag xwb no ces lawv yuav pab tau koj zoo thiab, tab sis yog koj raug li hais tias F0 lawm no ces hais tias tus lub xu khoob no mas, F0 no ces kuv hais peb Hmoob tias lub xu khoob no yom, ces tsuas kawg tuag xwb lauj. Lawv pab muab tshuaj rau kom yus noj kom yus tuag tsuag tsuag, yus tsis txhob mus lais lais rau tus ub rug no thiab li ntawd xwb na. Lawv muab hnab tus npoov coj los looj kiag yus, muab pav tsuag tsuag, thaum koj tsis tau tuag los yeej muab pav tsuag tsuag kom yus npau pa yus cia tuag kiag xwb na. Qhov no kuv kuj tsis hais dag thiab. Txawm li nej twb mus saib cov xov xwm kub thiab ntaiv heev uas cov tub muab xov xwm zoo zoo rau pw tom uas Ấn Độ no na yom, ntawd no ces nej mus saib cov kab mob ntawd no ces nej yeej paub zoo lawm. Lawv muaj ib txhia ces twb tsis tau tuag na yom, tseem nti nti ces ciaj ciaj los lawv ces muab cov hnab yij pwm na, cov hnab yij pwm ntawd coj los looj ces lawv muab ntim lawv muab pav ces cia nws nti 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 hauv ces nws tuag xwb. Ces lawv pav tau, lawv pav tau no lawm no ces lawv muab coj mus pov rau hauv lub tus leem, cov tus leem, cov tus leem ntawd no ces kom yus cia khov ua daus no, kom yus tsis txhob muaj mus cia khov ua daus tas, khov ua pob zeb, ces lawv mam li muab coj mus faus. Yog tias lawv tsis faus ces lawv muab coj pov kiag tom hav dej ces pov ntiag tom hiav txwv lawm xwb. Yog tsis pov li ntawd no ces lawv muab coj mus hlawv kiag na, coj mus hlawv kiag, ces lawv khaws cov pob txha coj mus faus ces nws thiaj tsis tauv tauv av na, thiaj tsis fiv fiv av thiaj tsis laj laj faus. Los ob peb nyuag hlau xwb ces ob peb yav pob txha ces ua ntiag hauv ces lawv faus kiag kiag xwb na. Qhov no yam txaus tu siab tshaj plaws. Qhov no no ces hmo no no ces kuv kuj tsis muaj lus dab tsi tham thiab tab sis kuv los tham txog cov kab mob hnyav hnyav ntaiv ntaiv no xwb. Tos kuv haj tseem yuav xav ib qho hais tias yuav muab tham rau peb mloog, tab sis kuj tsis paub hais tias yuav muab tham los tsis tham thiab, tej thaum nej ho ntxub kuv lawm thiab ces kuv kuj tsis xav tham thiab. Raws li yav tag los na yog kuv tau mus tso pub tom lub teb chaws Has Zas na, lub teb chaws Has Zas ces kuj yog tus kab mob 19 no kuj kub kawg kiag li yam txaus ntshai tshaj plaws. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog kuv twb tiam vaccine COVID-19 hais tias twb ntaus tseeb tiv thaiv cov kab mob 19 no lawm no mas, ces twb ntaus ob zaug lawm no ces lawv twb ntaus ib lub zauv rau yus thiab no na. Ces koj mus qhov twg no ces koj nqa koj daim ntawv ntawd mus ces kom lawv paub hais tias koj twb ntaus tus cov tseeb ntawd muaj tus kab mob tiv thaiv tus kab mob ntawd lawm, ces tus kab mob ntawd yuav nrog tsis tau koj mus ua ke mus rau qhov chaw chaw li no ces lawv thiaj tso siab rau koj mus na. Thaum ntawd no ces kuv mus rau teb chaws Has Zas ntawd no ces yog kuv twb muab ntaus tseeb tag, yog tsis tau ntaus no ces ntshe thaum kuv kuj los tsis tau thiab. Qhov no mas kuj yog ib qho uas yam txaus ntshai tshaj plaws. Tam sim no no ces kuv kuj los txog rau hauv uas lub theem fauv Lais Tshau no lawm. Ces lub sij hawm no no ces kuv ua hauj lwm, kuv txoj kev ua hauj lwm nyob rau hauv lub theem fauv no no ces yog kuv yog ua YouTube, ua movie, ua nkauj, kaw nkauj rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej tuaj mus hu na. Ces qhov no no ces kuv tus nqi pheej yig xwb, thiab uas pab nej quay nkauj, yog quay video, quay thaij movie, thaij nkauj, kaw nkauj thiab peb muaj cov koob thaij zoo zoo uas ya rau saum nruab ntug, qhov dab tsi los muaj tag nrho yuav pab rau nej kom nej ua tau, nej nyiam movie yuav ua kom nej ua tau zoo zoo li no. Yog tias nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej nyiam nyiam ua movie ua nkauj tej, nej tsis paub, nej tsis pom qab yuav mus ua qhov twg, nej niaj hnub nyob hauv tsev xav xav hais tias ntshe yuav mus rau Meskas teb los yuav mus rau Thaib teb Nplog teb thiaj li ua tau no ces nej kav tsij maj nroos nroos hu tuaj rau kuv, kuv yuav pab nej thiab kuv yuav pab nej kaw nkauj thiab yuav thaij nkauj rau nej ne. Raws li uas peb lub tuam txhab tus nyob rau hauv lub theem fauv Lais Tshau no no ces peb muaj tej koob thaij zoo zoo thiab muaj cov maiv teev uas maiv kab ntiab los yog ua movie ntawd zoo tshaj plaws li no ne. Lub sij hawm no nej nrog kuv thiab peb mus saib ib pliag peb cov maiv ua hauj lwm nyob rau lub theem fauv Lais Tshau no. Lub sij hawm no no ces yog lub maiv, lub no no yog lub kej na, ces nws peb cov maiv uas nyob rau no ua hauj lwm ces nws zoo npaum li no ne. Raws li saum no no ces yog lub hais tias lub maiv teev na, tam sim no kuv tab tom ua nkauj kaw nkauj na. Lub maiv teev no nws yog ib cov uas zoo zoo li. Cov nej pom ntawm no no ces nws kuj tsis dog dig kiag na, yeej zoo tshaj plaws zoo tiag tiag li. Qhov chaw ua hauj lwm ces zoo li no. Ntawm no no ces peb cov chaw ua hauj lwm na, raws li cov tub ua hauj lwm nyob rau tuaj ua hauj lwm, tuaj ua hauj lwm rau hauv no ces nws yog cov tsheb txawb tsheb no coob tshaj plaws li na. Lub sij hawm no no ces los ntsib nej li no xwb, yog leej twg muaj siab no ces hu thiab hu xov tooj rau peb tus npawb yog 02553459 los yog ib tug hu hais tias 0886638024 no na. Ces nej hu tuaj rau peb tus xov tooj no ces peb yuav txais thiab yuav qhia rau nej txhua lub sij hawm. Ntawm no no ces yog peb cov nkauj ua nkauj ua movie rau cov nkauj no no ne yom, ces nej tsis ntseeg los nej kav tsij xauj tej no no ne, ces nej twb paub hais tias tej no tsis dog dig li yom. Ces tej thaum nej yuav ntseeg, txawm nej tsis ntseeg los nej yuav paub hais tias nws zoo npaum li cas no, heev tiag tiag li no.